Bi hatina zivistanê milet hewceyî topên germ e. Da xwe biparêzê ji sermaya zivistanê. Welatî neçar kirin ku berê xwe bidine firoşgehên topên Ewropî yên kevn yê ku têne naskirin bi topên bayê. Sedema velabûna zivistaniyê rêjeyek mezin ji milet ku bê zivistana bay ji balê peyda kirin. Îsta firozgehên balê li Tirkiyeyê peyda dibin. Piraniya van firozgehan nehatine vekirin. Ji bo wî firoşkarên balê ku di vê salê de karê wan ji hemû salên borî pêtir e. Ne tenê çekên wê nirxê bilind in, çekê balê jî nirxê bilind in li gorî salê borî. Sedemên giranbûnê bi hatina çekên balê qaçaxî ji Başûrê Kurdistanê û girêdana barizganiya çekên balê bi nirxê dolarê Amerîkî. Di zivistanê de nirxê hemû pêdivî jiyanê bilind dibe û pêşbirina zivistanê serê aborî bi dest pê dike. Mirovê perîşan di aniya pêşî de di vê serî de berevaniya xwe dike. Gulaliya Orient News, Girkê Legê.